Monna wa sebele ha sebetsa ha ina le seo modimo mo adimileng sona ha sotle mosadi le bana ka tšhelete. Ha o monna ntse o sotlana le mosadi le bana ka tšhelete ke tla o tima tšhelete ke vat. Ne? Ha o monna man ha yetsuwe ntho eno. Ha o bile bana bano tlise bana bano lefatsheng bana bano ba tlileng gore ba sa o kopa le o kopa. Ba sa o kopa le o kopa bana bano. Ha ba o kopa le o kopa gore ba be teng mono. Ha ba o kopa hle. Ha ba o kopa bana bano gore ba be teng. Ha ba o ngolla le lengolo, o na le lengolo la bana bao ba ha gore ba ile ba o kopa gore ba be teng lefatsheng mo. O na le lengolo la bona. O na le lengolo la bona na. O na le SMS ya bona mo ba ileng ba o kopa gore ba be teng lefatsheng. O na le WhatsApp ya bana ba ona. O na le yona. O na le yona na. Ha una WhatsApp ya bona. Ha una lengolo la bona. Ha una SMS ya bona. Ha una fono ya bona mo ba leng ba o letsetsa teng gore ba batla o ba teng kwa no lefatsheng. O la tile di-capsule tsena di le hodimo kwana hodimo le hodimo di iphumoletse monate. Motho o re ke sotla bana ka tšhelete o ba hanela ka tšhelete o etsa ntho tsena o bua vat hey get next man. Ha ona le yona tšhelete eno o ntse o hana ka yona eno ha ona le yona. Ha ona le yona. Tsoa para marigo ana di talk to me ana na le ntoki ana bo ntate mogolo motau.